pog neb tau khuv siab tau los dej haus tej xwb yog. Peb los niag tom niam thiab ces tsis muaj dab tsi li. Nqa ob pom me nyuj thiab muab ob pom nyiaj no rau yawg neb. Yog ces wb los saib pog neb li no xwb, peb los kuj tsis tshua lwm mus ntsib me ntsis thiab ces wb yuav rov qab mus tsev no yog na, wb rov qab mus pem ib chaw nyob pem ces mus pem wb yuav rov qab mus. Nyob zoo tag nrho rau cov niam cov txiv thiab cov phooj cov ywg na. Hnub no kuv coj peb sawv daws nej nrog kuv peb mus saib kuv yawg seb kuv yawg lawv laus, kuv yawg laus li cas lawm thiab kuv yawg lawv ho nyob noj zoo li cas na cov phooj ywg. Yuav ib nyuag co me ntsis na. Txog ntawd kuv pog thiab kuv yawg kuj nyob ntawm no thiab. Nyob zoo yawg. Kuv tuaj ntev lawm es kuv tuaj saib kuv pog neb seb nej ho noj nyob zoo li cas lawm yawg. Laus tsis khov lawm, tsis tau qhov twg lawm. Pog, koj kuj nyob zoo thiab pog? Nyob zoo thiab. Kuj nyob zoo thiab, neb pog thiab yawg neb ob leeg puav leej nyob zoo tag nrho yom? Es yawg ntev ntev lawm es kuv kuj tsis tau tuaj ntsib neb thiab es kuv ho tsis tau nrog neb tham li cas li thiab es koj twb muaj hnub nyoog tsawg xyoo lawm yawg? Kuv ces tuav tsis tau hnub nyoog zoo yuav tab sis kuv ces hnub nyoog kuv muaj 28 xyoo, 29 xyoo los. 28, 29 yog? Ob qho no ib qho lawm. Pog, koj ne, koj ho hnub nyoog ne ho muaj tsawg xyoo lawm thiab? Paub li os, tab sis tej zaum ntshe yeej muaj 70 80 lawm thiab. Pog 80 tawm me ntsis yog? Pog thiab yawg thiab nej cov laus nej roj ntsha zoo kawg nkaus, nej 80, 90 xyoo no nej kuj tseem khov kho no thiab zoo siab na yawg na. Yawg, puag thaum ub ne koj tau nyob qhov twg qhov twg dhau los thiab koj lub npe hluas ho hu li cas thiab? Kuv lub npe hluas ces puag thaum kuv txiv yug kuv xav xeeb rau kab kheem. Ua li no kuv lub npe puag thaum tsav laug tiag ces hu ua Hwm no. Hu ua Hwm no los? Hu ua Hwm no. Ces tom qab no ne lawv ho muab tis hu li cas? Tom qab no los raws dab laug lawv txiv tuag tso tseg rau kab kheem ces txiv tuag peb los raws dab laug Hmoob Lauj lawv ces dab Xaiv Mos dab Ntsuab Nus lawv ces los txog tod ces yam li kuv pheej muaj muaj khaus ces lawv muab kuv tis npe hu ua Txhiaj Zeb no. Txhiaj Zeb no yog? Txhiaj Zeb no ib zaug. Hu ua Txhiaj Zeb no. Ces koj muaj ib lub npe hu ua Txhiaj Zeb no thiab yom? Yog es koj lub npe hu ua, tam sim no peb hu ua yawg Vam Tooj no es yog ho tis los li cas rau li cas thiab? Thaum peb nab Naj Loos na, peb tseem nab Naj Loos na, kuv mas ib niag phauj nyob Naj Os na, tuaj saib peb, nws tias kuv tsev neeg ua li cas los tej laus nyob deb deb lawm tab sis tseem zoo li cas los ntshe yuav tau muab kuv rauv yuav lub npe no, nws thiaj muab kuv peb niag phauj laus ntawd thiaj muab kuv rauv npe hu ua Vam Tooj no. Tam sim no ces koj hu yawg Vam Tooj no yom? Ces tam sim no ces peb thiaj li, peb cov me nyuam nyob pob tom qab no ces peb thiaj tsis paub, ces peb thiaj tsis paub nej cov npe hluas, tab sis mas koj lub npe laus, lub npe hluas thaum ub ces hu li ntawd, tab sis lub npe laus tam sim no ces yeej hu ua peb yawg Vam Tooj Muas no yom? Cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus no yom, tam sim no yog kuv pog thiab kuv yawg nkawd, nkawd twb laus laus lawm, 80, twb yuav txog 90 xyoo no na. Nkawd kuj tseem muaj lub dag lub zog khov kho li no, nyob no ua lub kaus roos peb cov me tub me nyuam txhua leej txhua tus na. Tuaj txog ntawm no ces wb kuj Yog wb tuaj saib neb los wb tuaj saib neb tsis muaj tsi, wb nqa ob puas me nyuj no tuaj rau yawg neb, rau pog neb tau nws no los kuv seb tau nto dej haus tej xwb os yawg. Peb los niag txom nyem thiab ces tsis muaj dab tsi li, nqa ob puas me nyuj thiab muab ob phav nyiaj no rau yawg neb, rau pog neb, ib leeg ib qho niag, tej thaum qhov siab tau yuav li no, tau yuav dej haus tej xwb na pog. Neb los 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 thiab peb cov me nyuam los twb pab tsis tau neb yam dab tsi kiag li thiab. Muab tsis los muab ob nploog niag ntawd ko rau neb coj mus yuav dej haus taj laj ua si tej xwb na. Yog ces wb los saib pog neb li no xwb, thaum pem los kuj tsuas tshuav lwm me ntsis me ntsis thiab ces wb yuav rov qab mus tsev na yawg na, wb rov qab mus pob pem wb chaw nyob pem ces wb mus pem wb yuav rov qab mus ces wb saib neb li no xwb na yawg na ces, ces nyob zoo na yawg na, nyob zoo. Kuv zoo siab tshaj plaws uas yawg neb thiab pog neb kuj tseem khov kho, neb kuj tseem muaj lub dag lub zog khov kho li no, neb 80 90 xyoo neb kuj tseem khov kho no, zoo siab tshaj plaws. Ntawm no yog kuv yawg na yom, nws yog kuv yawg kiag ntawd, ho yawg tsev kiag ntawd na, nws yog kuv yawg, yug kuv txiv kiag tus no. Tus no yog kuv pog thiab, nws yog tus uas yug kuv txiv kiag thiab. Nkawd laus kawg nkaus lawm, tiam sis nkawd kuj tseem muaj lub zog thiab. Wb lam tuaj saib tuaj pom nkawd li no xwb, es lam thaij me ntsis me ntsis no rau nej sawv daws tau saib tias kuv pog thiab kuv yawg nkawd nws ho laus li cas thiab noj li cas nyob li cas xwb os cov phooj ywg na. Li no xwb os na. Li ntawd yog li ntawd ces tej zaum wb los saib neb li no xwb, tsaus ntuj ces tej zaum wb rov qab mus pem, tej zaum yog hnub puav, hnub puav wb thiaj tau rov qab los na. Neb pog, es twb laus laus thiab ces neb nyob tsev los neb tsis txhob mus puag tim tej vaj tej teb, neb nyob twj ywm hauv tsev xwb. Qhov tias mus liaj mus teb los niag ntxhab phem phem tej ces neb mus mus los tsis tso siab na, tsis tso siab ces nyob hauv tsev xwb thiaj li na. Laus ces roj ntsha tsuag tsuag ces tsam tsis khov tej ces mus ces pheej yuav mus dawm ub dawm no na. Ntawd neb txhob mus qhov twg lawm, zov twj ywm me nyuam hauv tsev xwb. Li ntawd na, tej hluas lawv khwv tau li cas los noj li ntawd xwb na pog thiab yawg. Ua li ntawd na. Ua li ntawd. Yog ces zoo siab, zoo siab. Wb yuav tshuav hauj lwm thiab ces wb yuav rov qab mus le tej nyuag hauj lwm thiab ces wb mus na yawg na. Muaj sij hawm no ces wb yeej tseem yuav rov qab los saib pog neb dua na. Cas los zoo siab tshaj plaws na pog thiab yawg, neb tseem ua lub kaus roos peb cov me tub me nyuam txhua leej txhua tus na yawg na. Li ntawd yawg, wb yuav rov qab mus na.